السلام عليكم. بونجور تو الموند. نتمنى انكم تكونوا تدوزوا رمضان بخير وعلى خير. اقتراحي لكم اليوم او الوصفه اللي بغيت نتقاسم معكم اليوم هي وصفه ديال واحد الكيك بريزو او لا زروديه او لا الجزر. Donc voilà, j'espère que vous êtes en train de passer un très bon ramadan. La recette que je vous propose aujourd'hui, c'est une recette de carotte cake. بالنسبة للمقادير، alors pour les ingrédients on va avoir besoin de غنحتاجو هنا عندي تقريبا 250 غرام ديال الخيزو محكوك، 250 غرام دو كاروت رابي، 200 غرام ديال الدقيق، 200 غرام دو فارين. عندي هنايا 150 غرام ديال السكر الاشقر، تقدروا تستعملوا غير السكر العادي ماشي مشكل. J'ai 150 grammes de sucre roux, vous pouvez utiliser du sucre semoule normal, il n'y a pas de souci. غنحتاج 150 غرام ديال الزيت، 150 غرام دويل، 3 œufs، 3 البيضات، واحد خميرة الحلويات هنا عندي فيها 8 غرام، 8 غرام دو لوفور شيميك، عندي هنا 50 غرام د الزبيب و 50 غرام ديال النوازيت او البندق. Donc 50 grammes de raisin sec, 50 grammes de noisettes. Pour les parfums par lesquels je vais parfumer mon carotte cake, je vais avoir besoin de cannelle, je vais avoir besoin de gingembre et de noix de muscade un tout petit peu. Vous pouvez vous passer de la noix de muscade. Enfin, si vous n'aimez pas un de ces parfums, vous pouvez vous en passer. بالنسبه للعطريه اللي غنستعملها في هذا الكيك ديالي، حيت ضروري خاصو يتنكه، غنكهو بقرفه سكيجبير وبالكوزه. هاد الوصفه هذه هي وصفه ديال المحلات التجاريه، قريبه من وصفه المحلات التجاريه ستاربك. دونك غادي الا دقتوها ديجا عندهم غتلاحظوا انها كتشابه بزاف. Donc en fait c'est une recette qui est proche de la recette utilisée pour le carotte cake des fameux Starbucks. Voilà. غادي ناخذ واحد الاناء وغادي نهرس فيه البيض. غادي نطرب البيض مع السكر. Donc je vais fouetter les œufs avec le sucre. غادي نضيفو الزيت، on va ajouter l'huile. الوغ غادي نضيف نص معلقه صغيره ديال القرفه، نص معلقه صغيره ديال السكينجبير وشويه ديال الكوزه محكوكه. Donc je vais ajouter une cuillère à café, plutôt une demi-cuillère à café de cannelle, une demi-cuillère à café de gingembre et un tout petit peu de noix de muscade râpée et une pincée de sel. غادي نزيد واحد الرشيشه د الملح. غادي نضيف الدقيق. Je vais ajouter la farine. والخميرة الحلويات. Je vais ajouter également la levure chimique.
غادي ناخذ هاد لي نوازيت ديالي، غادي نحاول نهمشهم، وحتى الزبيب الا بغيتو تقطعوه طريفات انا غنخليه هكا. دونك en fait je vais prendre les noisettes, je vais les concasser. Pour les raisins secs, vous pouvez les laisser tels que, vous pouvez les couper en petits morceaux si vous voulez. غادي نضيف لي نوازيت، جو اجوتي لي نوازيت، لي ريزان سيك، زبيب و خيزو محكوك، هي لي كاروط غابي. انا ضفت لي نوازيت، ضفت لي ريزان سيك، لي نوازيت كونكاسي، لي ريزان سيك و لي كاروط، وغادي نخلط غير بواحد السباتول. Je vais mélanger tout ça avec une spatule. ناخذ المول ديالي، je vais prendre un moule وغندير فيه le mélange et je vais cuire mon carotte cake à 180 pour 40 minutes à peu près. غادي ندير هاد الكيك ديالي في الفران على 180 درجه يطيب لمده ديال تقريبا 40 دقيقه ونتلاقاو من بعد. on va se retrouver après. كاروت كيك ديالي ها هو وجد. دونك مون كاروت كيك il est prêt. غادي نوجدلو دابا الكلاصاج، غنصاوب اليوم كلاصاج خفيف enfin شويه. Donc voilà, je vais préparer maintenant mon glaçage. Alors pour cela, j'aurai besoin à peu près 100 g d'un fromage à la crème. Je vais avoir besoin de 50 g de sucre glace et un zeste de citron. غنحتاج الكلاصاج ديالي تقريبا 100 غرام، ماشي تقريبا 100 غرام ديال فرomاج كريمي انا خديت هذا جيرفي. غنحتاج 50 غرام ديال السكر كلاصي صافي، وغنحتاج القشور ديال الحامضه. غادي نزيد عليه السكر كلاصي وقشور الحامضه. تقدروا تضيفوا قطرات من العصير الحامض. Donc je vais ajouter, je vais mélanger le fromage crémeux avec le sucre glace, le zeste de citron. Vous pouvez ajouter si vous voulez quelques gouttes de jus de citron. غادي ندير الكلاصاج ديالي فوق من الكيك، ندير شويه ديال لي نوازيت من الفوق ونخليه يبرد مازال واحد نصف ساعه ولا في الثلاجه. Donc voilà, je vais mettre mon glaçage au-dessus de mon cake. Je vais parsemer de quelques copeaux ou morceaux de noisettes et je vais mettre mon carotte cake au réfrigérateur 1 heure avant dégustation. على فكره انا راه ما درت له الكلاصاج حتى برد مزيان الكاروت كيك ديالي. Donc en fait avant que je ne dépose mon glaçage, j'ai laissé bien refroidir mon cake ou mon carotte cake. Voilà.
وهذا هو هذه هي النتيجة النهائية ديال الكيك ديالي اللي وجدت معكم اليوم. نتمنى ان الوصفة نالت الاعجاب ديالكم وانكم ما غتردوش تجربوها. اذا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذا الفيديو خليوا لي تعليق، خليوا لي لايك، وما تنساوش تنضموا للقناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, c'est le résultat final de ma recette d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. Si c'est la première fois que vous regardez cette vidéo, n'hésitez pas à me laisser un like, un commentaire et à s'abonner et à activer les notifications pour recevoir toutes les nouvelles vidéos ou recettes. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.